Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along monit atum kejui kelang aphan kevang ke-ongnei adim kelang mesen alangsun along arnivang kecho kejun ason mate bong, plastic, biscuit ahom heihui kevar chochedetji aphan kepachini. Kelang mesenji aphan ke kachepangthirsi kenangsot. Methang ahem along, rong along, hithi kulat along lapen kaprek kaprek along setame kepangthirvet pen kedo kethaksi keme. La-an lote ketheklong kelang pen ning karong ning kachingsam do. Koilamati ahavar along Semelangso alangsun along arnivang seta labangso alangsun along kejui kelangji aphan kevang armu dopik. Athe langmesen ajoine Karbi Anglong lapen angtan adet along anta anongnam chethangbom tanglo. Laso ajoine arnivang ta monit atum kevang arat dopik. Labangso alangsun along dustbin mate aketer kevar adim, kesiktang adim kevarvetji aphansi kadokave kevangji aning kehang atum aling setame bong, plastic, biscuits ahom var chochedetji aphansi Semelangso alangsun along sai klembangphu Mohon Kro, Joysing Ronghang lapen Nondo Rongphar atum ahin pen choningri lapen pachinipon. Athema kachepangthir ke methang methang atum alongsi arpu doreplo. Lapen akenangsot binonglo. Pangrumvet pen bivet pulo tangte langmesenpo lapen mesenpo pusi ningjeponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.